Gila selingkuh. Gila. Hah? G itu. G apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Cang cicak kan asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Wah, selingkuh luar biasa. Ya, tentu benar. Oh. Oh, ya, ya, jadi jalan, ya. Sing dadi lah tunduh. Rajin gunakan. Sesai aja ke kéto pragat élah. Aluh, élah. Alih sing ada. Ning, ya. Yén patutné pangabih Déwané Agung pada tangkil ija ya. Ipun pinaka klit tanem kang ngrerehang yadi calon somah sapunika. Tenyén buin. Mula duata né sanget cager ngaji. Aji, dang becik ipun, ampun rauh tadi. Bilangin ngawang titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Hyang. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa uningang ring sikian titiang. Kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Ngruruh tamba puniki kemos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping beli aku. Waduh. Dong, inggih. Yén kéné unduké jalané. Kéngkéné orén gelah. Agung dugas nénénan. Pang sida to, Agung né ada di Amerta Buana, pang sida main aja. Pang sing, wah, ben anak lah. Sedeng becik galah kadi mangkin, iring cadak ring pahawanan. Nih, inggih titiang, Aji. Para kejang-kejang. Ya. Nang bareng ya, Agung. Inggih. Iring majalan. Inggih, saja titiang iring. Titiang iring dane Gusti Patih Agung. Paman. Inggih. Turun, turun. Kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian paman. Nunut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan aji ugig panestian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang yitna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang ini, terus. Ngiring jani. Lantur pajalané dija ja tekedé. Mai. Terus. Beli, saget ngéngkén-ngéngkén WA aja nggih. Nah, ayo dogén. Nggih, cek. Cina yén suba kéngkén-kéngkén, Cina beli teka mai. Nggih. Mulai tadi. Salah belang ini. Yang pamit tadi. Belang, belang. Paman jalan. Mai. Aduh. Beli ngiring masih apa? Ya. Bang Edo, marah lu. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi tunasé jak pramangkin sres. Jak misi kenehné. Ngudiang déwa makuang kéto kapin aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng i beli. Akuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 ida pun aji ngalih. 15. 15 lah. 15. Adi, engkén. Lengket bangkiangé. Pas 15. Siki kan kan. Apa sik kan konen karon misi mana di tiang saling ke 15. Las, baru baos nih kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas Sekondén belin déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudiang niki? Yén aji guna-guna pang sida cekek maketek-ketek melakan déwané. Oh, mana ning cekek kepanggih Cokor Déwa? Kajena kawisésan. Daging ngene guna-guna. Nggih, kakudiang aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapan. Oh. Hei! Ngau Kami. Wih. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané sep-sep layah ajiné jag sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kadi bos aji gelek déwa. Mangkin tiang ngelang pos aji mangkin. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin cang TBC. Aduh, mau memang ngelang pos mau. Ah, memang ngelang pos mau, ah. Oh, titiang ya jegég nyelolek. Nah, gitu. Nih. Harus Cokor Déwa. Dan dadi dia mau sing ngelang pos sih. Nang main malu. Wah! Enggak ada yang memadan puber makanya bangga deh. Sing-sing man ngulang. Di anak pedidi nagih cium aja. Nyén nagih nimang. Men ketiang aja dia tuh. Yang Adén borin aji ngengangan cangkem déwané. Adén, adén kal bangok isih kok kaijen kok isih. Adén cang ngelang pos, adén cang ngelang bakso. Wéh, yén sing déwa juari dini, lah, di puri, lah. Di gedongan. Nah. Gedongan, nah. Eh, anguang, dong mau kecup. Nah. Angin mata. Amin, amin, amin. Usang, usang. Ya, ya, ya. Apa tidak? Mangkin dumun, mangkin dumun Ratu Bagong. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna, tepuk tiang ring rika, tepuk. Yén tan saged manggihin tiang ring rika, kang ya munyin tiang kén tinggal. Karena tan ngenah bébék tiang rika nggih, ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Ah, nggih, suksma, suksma. Mangkin nuwun Ratu Bagong. Kayang Palungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Bagong? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Ibun gelah. Yén pariundukan suécan Idané ti kapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané. Sat sesuluh idup gelahé bibi. Ratu Déwagung Istri. Madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Déwagung. Yaning kamanah antuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa. Kalintang sayang pisan. Taler déwék sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Kalintang pawikan pisan. Iringang pamargan Ida Anaké Lingsir pasti dikiring pasraman, Ratu Déwagung. Dan setata girang, liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas, yén dadi dedunasang gelah. Pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, bibi. Ratu Déwagung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Déwagung. Bibi. Ayo, ya. Seleg bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap bibi kapining geginan. Parindikan jaga karya sekar punika. Duh saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Sang Ratu Agung. Yo, Bang. Tawang tongosné, Bang. Nah, ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Hah. Ring Banyuwangi. Iya. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sampai Banyumala ya nggih. Gelah mesti nawang orang ben. Nah, iben matakon. Ring mamargi takén-takén. Oh, pasti ring margi jagi panggih. Becik Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google lah. Apa nak gitu? Google lah. Bisa membuka lah, wah. Gini. Gini, gini, gini. Né madan pajalané luung. Yén suba kacunduk, tongos né madan Banyu Biru to. Nyak saget nunas tamba, pang ada aturin ida beli-belin gelahé. Nggih. Tuh, kapertama, né bin besik né. Nggih. Apa? Nggih. Sambil nunas saja. Oh, nggih. Main, main, main. Sepisan. Ya, ya, main. Semuanya. Dalam jalan. Oh, né, ya moni sing nungsang sané. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor. Dumadak, dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada begini. Niki wénten ada resik niki. Ada nak. Niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawak, gila. Tuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila. Hah? G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Cang jejeh kan, asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Wah, selingkuh, luar biasa. Ya, tentu benar. Oh. Oh, ya, ya, jadi jalan. Sing dadi telah tunduh ianya. Niki to. Mau bunuh dulu lengar. Lah, main, main. Jangan lemang lengar. Pangai ngau. Main, main. Alas. Dia. Yé. Murid TK. Ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapa, Pak? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya. Dedari ini. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Aduh, kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu aja. Biar berdua nu masih jegég. Ini Ratu yang mutus cedikné munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nah sajan mongkég bener. Napa lah, apa lah? Pal, Pal. Padahal masih nu hidup kok. Eh, cocok sih, Pal. Hah? Cocok. Paturu cenik. Aduh, yang cang ilin. Ci ngajak iya sih, Jak. Ilin dia. Tepes dah, dah. Cang sing nyak masih kan yo. Cang masih sing. Cang dijalih, cang bang nyak. Halo. Metaken, eh. Nawegang, titiang metaken. Niki genah pasraman nggih. Niki. Weh, weh, weh. Mau takon kén tiang tadi yang kemo muka adi. Tiang sing nawang genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Eh, sing dadi kenang Ida Dwagung. Men tuh tiang aja ngorto, tiang takon tuh tadi yang kemo kan. Nak kena magnet tuh kemo. Oh. Mangda tiang uning, pasraman niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki pasraman Banyu Biru. Nah, nah, nggih, nggih. Niki ampun, niki ampun. Ih, dang luwung. Kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, ah, paling dumian milah to. Taken, ah. Niki pasramané jagi nyidang nunas saja, kata. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Dah jam isi lah biasa. Plos, plos gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki jagi nunas saja. Ring sing pesan takon, takon. Pasramané bebeneh nih. Bebeneh pasraman Banyu Biru nih. Kan maju gadangnya. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dados neraga nggih. Jero anak lanang. Yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Argamanik. Kadué olih Ida Hyang Begawan ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, panyeroan. Eh, cang sing matakon. Takon, makelurin, Bang Tawang, ada, Bang. Ada yang keto. Dini mara si keto aja di belakang, prek, gitu aja. Lu cara pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kena istri nak lu jegég, jecakah bibis. Eh, biasa to. Oh, biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, yang asal manggih nak istri yang begitu menang nah kan. Oh, ampun nah kan. Selah aja dah. Kap. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Iya, apa manorang, eh? Jaga adi ora? Adi, yén gelah uling di Merta Buana, mungguing pesengan gelah Radén Wira Cahya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Nyén nganggon raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapanguwatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun beliné pacang lunga kija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, Durus Adi. Gumanti titiang. Lan beli barang beli tangkil jani kena izin. Iringan lah, jelas sing nawang, linggih pasraman Ida. Terus.